Ces nyob zoo rau peb cov niam cov txiv cov pog cov yawg cov kwv cov tij sawv daws txhua tus kom nej sawv daws txhua tus tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab 2021 no. Ntawm no kuv yog Txooj Lis Hawj, kuv yuav rov qab los tham txog uas rooj plaub uas yog Teem xeem Vaj tau tua kuv tus ntxhais uas Tooj xeem Hawj yog niam Phoo xeem Vaj nyob rau lub zos Hais Loob, es muab tua tuag rau xyoo 2018. Ces rooj plaub peb muab hais ua ntu zus los txog rau niaj hnub nim no los hais tsis tag thiab piav tsis tag. Ces lub sij hawm no kuj ncua lub sij hawm ntev loo lawm, ces cov niam cov txiv sawv daws txhua tus los tej zaum nej kuj xav tias ub zaum no yawg rooj plaub ua li cas lawm tsis hnov yawg tham thiab yawg hais tshwm hauv YouTube lossis yog hauv huab cua. Ces tej zaum cov niam cov txiv los nej kuj tos tos xav paub thiab kuj xav mloog seb nim no txoj kev ncaj ncees tu mus li cas lawm. Ces nej kuj yog yuav nim no xav paub thiab xav mloog txog qhov ntawd thiab. Ces lub sij hawm no kuv kuj muab tshaj qhia lossis muab hais qhia tshwj xeeb yog kuv cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, cov neej cov tsav uas nej tau paub kuv. Ces kuv kuj tau txais ib tsab ntawv uas tuaj hauv nim no rooj txiav txim lossis tuaj hauv cov txiav txim uas nyob rau Hà Nội. Ces lawv hais tias yog tòa án cấp cao tại Hà Nội. Ces lawv yuav tuaj qhib rooj plaub rooj ntug txiav txim nyob rau xeev Điện Biên, yog 8 moos sawv ntxov hnub 27 lub 1 hlis xyoo 2021 tam sim no yog hnub thwv twg uas los yuav txog no. Ces lub sij hawm no kuv kuj caw txog ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua tus, es yog nej tsis maj, yog nej, kuv paub tias nej yeej maj qoob raws loo tiam sis yog nej ho xav tuaj nrog mloog txoj kev ncaj ncees lossis nej ho xav tuaj nrog mloog txoj kev tsis ncaj ncees rau zaum no los nej tuaj tau rau lub sij hawm uas kuv hais tag ua ntej ntawd. Ho yog nej ho tuaj tsis tau no los tsis ua cas na ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej ho soj qab thiab raws saib hauv sawv daws cov YouTube lossis hauv huab cua lossis nej ho mus qhib saib seb puas tshwm rau hauv xov xwm Nyab Laj lossis xov xwm nim no Điện Biên, ces nej yuav pom txog rooj plaub rooj ntug no seb yuav hais mus zoo li cas ua. Vim rau qhov tias kuv ho muab tham li no rau ib tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws txhua tus tau hnov thiab tau paub los kuv saib tsab ntawv uas lawv tau caw kuv ntawd kuv muab saib tsis tshua, tej zaum yuav zoo rau lawv tab sis kuv saib yog kuv tsev neeg raug kev txom nyem yuav tsis zoo pes tsawg rau kuv thiab. Ces kuv thiaj muab tham rau hauv YouTube lossis muab hais qhia rau tsoom niam tsoom txiv hauv YouTube kom nej sawv daws tau hnov thiab tau paub. Ces ua tsaug ntau ntau rau qhov cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej hlub txog rau kuv tsev neeg thiab txog rau kuv tus vauv tsev neeg. Nej kuj hais lus zoo tuaj rau kuv tsev neeg ua ntej ntawd lossis nej kuj txhawb dag txhawb zog lossis nej kuj hais kev noj qab nyob zoo rau kuv tsev neeg ces ua nej tsaug ntau ntau. Ces kuv kuj yuav tsis muaj ib yam dab tsi twg rau nej thiab pauv tau tej txiaj ntsig uas nej hais lus zoo lossis nej ho hais lus pab kuv lossis hais lus zoo rau kuv lossis yog txhawb kuv zog ntawd, tiam sis thov Tswv Ntuj Yawm Saub foom koob hmoov rau cov niam cov txiv cov pog cov yawg cov kwv cov tij, kom nej txhua tus tsuas yog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lawm yav tom ntej, nej ua yam twg tau yam ntawd xwb. Ces thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau nej, peb mam ho sib ntsib dua thiab nej raws qab saib hauv kuv tshooj YouTube lossis kuv cov video seb rooj plaub yuav tham mus xaus ua li cas ua. Nyob zoo rau peb sawv daws, peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm, nyob zoo.